Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Gemily Doran. Doran. Bon dia! Nos teksto di meditashon di awe meinta mas saké for di Eklesiastes, kapítulo 5, versíkulo 10. I e ta bisa, Esun ku ta stima plaka lo no keda satisfecho ku plaka, ni esun ku ta stima abundansha ku su entrada. Esaki tambe ta banidat. Mi ruman, awe mehinta bo por tin e mihó outo. Bo por tin e kas di mas grandi. Bo por tin e mihó trabou. Bo por tin tur loke e mundu aki tin pa ofresé i tòg ta sinti bo infelis. E sekreto di felisidat ta, mi ruman? Dios. Si bo tin Dios, bo tin tur kos, paso Dios ta doño di felisidat. Ta e so por duna e pas i e goso ku nos tin mester. Niun hende por duna nos esei ku no ta Dios. Al final, mi ruman, kiko bo hasi? Tur loke mundu tin pa ofresé ta banidat. Bo sa kiko ta dushi, mi ruman? Tin un bon relashon ku Dios. Bo sa kiko ta dushi, mi ruman? Ora ku bo bida ta dependé bintikuater shete riba Dios. Bo por ta pober, pero si bo tin Kristu Hesus, mi ruman, bo ta mas felis ku kualke un ku tin tur kos. Bo sa dikon? Pasobra Dios ta wak kurason. Un mainta sumamente bendishoná pa bo. Laga nos resa. Tata Santu, laga pa awe mainta nos por rekonosé, Tata, ku ta abo ta doño di felisidat. O Señor Dios, e mundu por tin tur kos pa ofresé, Tata. Pero Señor Dios, miéntras ku nos no risibí abo den nos bida, nos ta infelis tòg. Tata Santu, awe mi ta pidi bo, Señor Dios, Pa bo pas i bo amor por keda kompañá nos. Laga pa semper nos bista por keda fihá pa bo. No laga nunka nos kita nos bista for di bo. Laga pa semper nos keda perseverá huntu ku bo, Señor Dios. Danki mi ta yama bo, Tata, den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn.